Bismillahirrahmanirrahim. Semangat, Hau. Ilahi banua, panggal banua. Wasaka pandar banua liris wasaka. Tantara awan bala tantara mandau talabang. Assalamualaikum, salam awal pembuka. Dengan bismillah bermula ulun berkata, pada malam ini sungguh bahagia kita batamu saling bertatap muka dalam acara Kalsel Book Fair 2017. Inilah tentunya dihadiri sangat banyak pengunjung sampai 10 juta. Ada laki-laki, ada jua wanita, ada nang sorangan, ada nang datang itu lawan cintanya. Lalu di sini ulun handak menyapa para juri di muka. Itu batiga gagah-gagah urangnya, agar suasana meriah acara. Mari bertepuk tangan hadirin semua. Semua awan, awan. Alhamdulillah, segala pujian kepada Allah Tuhan semesta alam. Jua salawat tak lupa ulun haturkan pada Rasulullah sang Nabi junjungan. Jua salam kepada para sahabat ini sekalian, tabi'i tabi'in dan pengikut beliau hingga kiamat datang. Lalu di sini ulun handak ini mendoaakan mudah-mudahan nang hadir di sini rahmat dicurahkan, nang bapasangan mudahan diawetakan, kalau nang jomblo mudahan dapat pasangan, nang maaminakan mudahan dikabulakan, nang kada maaminakan bilanya mati masuk ka dalam kuburan. Kuburan, awan, awan. Sabalum berlanjut madihin kata di ayun, ada baiknya kita mamacah pantun. Damintu aturan madihin sudah disusun. Silakan pantun disimak, wahai saluruh panuntun. Pandal banua liris panguasaka, bala tantara mandaulah kalabang, sani budaya harus kita jaga agar tetap lestari, jangan sampai menghilang. Menghilang, awan. Satalah kakawanan ulun mirip Neymar. Ulun ini katurunan sugih, duit bamiliar-miliar, bisi pahumaan sampai 10 hektar. Tapi sabuting ulun ini balum baisi pacar. Kalaunya ada di sini semua binian bungas langkar. Habis madihin langsung ulun lamar. Lalamar awan awan. Lalu madihin pambahasan kita tantang mambaca ini mangangkat tema, karena mambaca sudah dianjurkan di dalam agama. Jua terdapat di dalam Al-Quran surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Pada saat itu Rasulullah ada di Gua Hira. Itu juga membuktikan itu wahyu pertama. Kalau membaca tentu kada lapas lawan buku tentunya, karena buku jendela dunia. Kalau membaca itulah kuncinya. Sudah sangat banyak dan sangat besar ini manfaatnya. Sudah seharusnya kita sebagai pemuda senantiasa ini hobi membaca, karena pemuda masa depan bangsa. Ujar Bung Karno, sidin pernah berkata, beri 10 pemuda, kugoncangkan dunia. Ini membuktikan bahwa sangat besar peranan pemuda. Untuk semangat muda nang hobi membaca, tepuk tangan semua. Semua. Umai, sangat banyak para penonton di sini antusias. Jujur hati ulun tarasa gugup, ini sadikit nervous. Lalu ulun di sini lagi handak membahas tentang membaca ini istimewa handak ulun kupas. Karena baca ada kepanjangan, nah itu sangat jelas. Kalau huruf B, budi pekerti akan menjadi luas. Kalau huruf A, akal pikiran akan menjadi cerdas. Kalau huruf C, cukup banar jadi kreativitas. Kalau huruf H, akan menjadi orang yang berkualitas. Tapi sabuting tantang membaca ini nang balum tuntas. Membaca ini bisa maulah utak ulun panas. Membaca hati binian supaya cinta dibalas. Dibalas, ahawan, ahawan. Rasanya madihin sadang sudah batahan, sudah kauyuhan awak ulun kalapahan, jua sudah panat tangan kiri kanan. Suara ulun ini itu kada sing bagusan. Kasian pian ini mandangarakan, tahi talinga buhan pian kaluaran. Sabalum ditutup ada sabuting pantun ini di pahujungan. Silakan pantun disimak, semua bertepuk tangan. Jalan-jalan kita ka Banjarbaru, singgah satumat di Lapangan Murjani. Rasanya madihin ulun cukupkan dulu. Assalamualaikum, ulun pamit undur diri.